Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya báiyain? Alhamdulillah, Allah taala añáre bála raikké. Báiyain ókkol, aijjar hotá gán fura saf fúniyo. Añárar kessú Rohingyar dormiyanor mazé kessú hotábattára soler. Kiyólla onora añára zani de ki Rohingyattu hátiyar dóriya party beci asé. Yar baade yó Bangladecor mazé juwan ókkolore, leis ókkol Bangladecor hókumote loiyóre, tarare dase kessú cíkaibo, tíkaibo, baade enten hoódde fúnir, Arkanot zominot di feçaibo enten hoódde fúnir. Yar bútore ehón Rohingya koum zibá asé, ibáre kessúye mouka banaibo thíkki, muúmikká ham goríbolla rasta banaibo thíkki. Ar kessú dec ókkole already Rohingya loiyóre faida tulir. Yar baade Amerika zennán asé, yián loiyóre, Cena loiyóre, ducmona ducmoni de beca beci dóriyor, onora añáttu bec zano. Amerika ekkán endilla powerful dec ói baade yó, baró ractóror zimmadar ói baade yó, Cenar zorra borabor de nuksan aijó foijjonto gorí no fare. Bangladecor yar agor agor zini hókumot ókkol guzori giyé goi, itarattu beca beci rasta tuwai Amerikaye, tará rasta no de. Ehónor zobanar mazé aiyóre Bangladecor Rohingyar zendilla niki Bangladecor mazé refugee óiye, tarár mojburire ehón, mojburire estemal goríyore, Rohingyar mojburi diyanore estemal goríyore, Rohingyar fuain ókkol kessú training wagaira di, tará de asé Arkanor zominor mazé di feçaibo. Di feçaiyore en ekkán ham goittó sar tará, e Rohingyare loi Mog bagi zendin asé, kiya Arkan zennán hoór, yián aijó Moge kamel fai no fele. Arkan Moge foón bout muckil asé aró. Aijó Borma hókumote Arkan sári no de. Añára bout ki hoi Arkan Borma hókumote sári di felaiye, yián Mogor ói giyé goi, en hoi. Cé yián kamel no. Arkan hoódde nan aijó Borma hókumote eri no de. En hoódde óile Borma hókumottú eri dite rasta ekkán asé de ki, hámaka Rohingyattu yó Arkanor zominor mazé uwa foribó. Mog bagire loiyóre Musulmanor kessú fuain tiya garai, tará de asé borfur ham goittó sar Arkanor zominor mazé. Noóile nan óit fare, ar noóile Rohingyare hátiyar dóraiyóre Mog bagire hótom gorí, dec ennan zennan Arkan buli hoór yián de asé Bangladecor andaror mazé óibo. Bangladecor andaror mazé Arkan hoódde ennan tákibo. Yar baade de asé Amerikaye already rasta fa felaibo. Bangladecottu yó rasta faiyé de óile, Arkanottu rasta faiyé de óile, kiyólla Arkanor zominor mazé ehón Cenar bibinno harhána ókkol asé. Yiántu Arkanottú tai Cenar loiyóre ducmona ducmoni goríbolla buliyóre ekkán Rohingyar mojburire cúzuk banaiyóre boi táikke ehón Amerikaye. Noóile só onora. Añí hoóidde jiníc enna muúmikká onora dekíba, ar báfiyo só onora. Yar baade Cenaye aiyóre Bangladecor mazé zibá niki Jamaat Islam asé, Jamaat Islam loi boithok gorér, ekkán Musulman country goríbolla buliyóre Arkanore. En hoódde óile ehón Jamaat Islam loiyóre laiccé hókumot zendin asé, iín loiyóre defense soler ehón. Ekkíni goríyóre mon halahali soler. Hotá buzí né diya? Kiyólla zibá niki Jamaat Islamor manúic ókkole boithok goijjé Cenar loiyóre, Cenar manúic ókkol loi. Íba de asé hókumotor hélaf goijjé de. Hotá buzí né diya? Te hétolla hoóidde ehón Jamaat Islam duñredde Cenar loi, Arkanor zominor ekkán Musulman district banabálla. Ehón Bangladecor hókumote duñredde Amerikar loiyóre Rohingya endinore Arkanor zominor mazé di feçaibálla. Tóile endin beggúne cúzuk loddiya saiyó. Tuáñra báfi faribá, Bangladecór hókumote zendin asé ehón bortomane, ítara zodi Mog bagire hémayot gorédde óile, Rohingyare thenni no dedde óile, ar Mog bage hoódde ítara Rohingyare mare diyé óile, e hondilla buzá zar hotá gán. Hotá buzó né ze? Toi bahár hál hotá nán óilde ki, zibá Amit Cáhore meén dóriyoré ítara uggúa bekanuni. Bangladecór hókumote, yían añí bekanuni hoidé kiyólla, Bangladecór hókumote Amit Cáhore zenan ziyól diyé, yían óilde bekanuni. Kiyólla bekanuni de? Sobse foila uggúa asamire ziyólot di félanor mazé asamittú kosúr óiye dé nán ekrar luwa foribó. Toi ítara foila uggúa 8 din loiyé, baade 7 din, hodin rimán loiyé dé, e rimánor mazé honó ekkán issú kosúr ítara ekrar no fa. No faiba, no fa de yíanolla bóliyoré social media mazé de fura duniyar maincóre Amit Cáh Abu Ammar Jununire kosúr yián loiyóre ibáre eto bosór, eto mac ziyólot di diya, en hoiyóre funai di no fare. Kiyólla, íbattú ibáye kosúr goijjé dé nán ekrar no fare tolla. Ar ekkán hotá, onora Bangladecór kissú department ókkole onora hoiyé dé fúinno. Abu Ammar Háfez, Abu Ammar, Abu Ammarore de asé eri dibo dé. Rohingya repatriation óile. En ódde óile Abu Ammar tákedde óile Abu Ammare ki honó hálot mazé repatriation no saá dé né? No to. Repatriation 100 bar saiyé, kintu hók loiyóre saiyé dé, bina hókke no. Ar Abu Ammar zodi Arkanor mazé active tákedde óile, ARSA tonzim ibá zodi muúmikká bariyóre zadde óile, honó hálotor mazé Amerikaye Arkanor zobinor mazé zaga no faibo dé nán Amerikaye bicí bála goríyoré zane. Etolla bóliyoré saile ibá gúrai honó dhoilla ibáre bondo raikké dé. No ibár ziyólor sáza fúnaiye, no ibár kosúr gún fúnaiye, onora deikkó. Aijja Bangladecór honó hélaf, Bangladecór ulda hotá hoidde no, Bangladecór pablikor honó ulda hotá hoidde no, kintu zennán hákikot ennán hoidde. Onorattú yó demak asé, uggúa asamire, kosúr bonore sáza goitté, sáza dite, kosúr gán to foówa foribó, dahá za foribó to ki kosúr goijjé dé nán. Aijja honó kosúr dahá no zaiyóre ziyólot di félon mani óilde, yián ekkán dhoóñr uggúa sail ibá. Etolla hoidde báiyain, ehón endin hoibar kessú nái. Kiyólla hoódde óile, añára Rohingya zar zar boitta tete sotur ói giyói, zar zar boitta tete hotá hoi ói giyói, zar zar boitta tete zimmadar ói giyói. Kiyólla ehón añára Rohingya ókkole WhatsApp group ot edda, endilla social media mazé Arkan loiyóre hátot loi boi dekki. Añára Rohingya koum ókkole, ma baf báiyain de, ma bóinain ókkole, e hotár uore social mediar hotár mazé Arkan hátot loi boi dekki, azadi gorer. Hotá buzó né ziya? Kintu zendilla niki awaz ókkol añára dir, entu 100% gorí uore 40% zodi añárar bútore zodi hákikot tákito buli, Arkanor zobinor mazé Rohingya fuain házar házar ói zaito. Etolla hoidde, añárattú hamottún aró gal 60% bari giyói. Mor báiyain, báfi saiyó onora, Rohingya masala nán loiyóre, muúmikká aiyóre, bicí bodda bodda hodún mamela óibo de dahá za. Zeilla niki Cena loiyóre Amerika loi foijjonto Rohingyare rasta loiyóre tará dinúa bazibo fán lager. Acá gorí buzí faijjó.